Ata tudoù laouen bras on adkavout ac'hanoc'h war Bali Breizh evel bep sadorn vintin ha laouen bras on ivez peogwir eo sadornvezh kentañ an nevezañ hag a oa hirgortozet ganin evit lavaret deoc'h ar wirionez. Evit lidañ an nevezañ setu me gant ma c'henlabourerien feal Yann-Herle Gourves ha Thelo Mel. Petra nevez paotred? Ur blijadur. Ba ya, vel Evel bep kustum. an vintin. Ah bah setu, matre, dont a reio Mael Gwenneg da adkavout ac'hanomp tuchantik evit tabutal, met evit ar poent e kinnig an dor degemer ur c'houviad war Bali Breizh, Gilles Pennec an hini eo, mil micher en eus bet tro da d'ober, skota listri en un davarn, dielfenniñ programmoù, labourat war geriadur kentañ an ere, skrivañ trailerioù filmoù tresadennoù-bev, betek bezañ komedian. Deus komedianed e vo kaoz ivez gant teulfilm Aziliz Bourges, ur vicher e c'hell bezañ met ur blijadur ivez. Dastumet he deus testenioù a bep seurt digant komedianed a gont peseurt liamm o deus gant al leurenn pe gant ar c'hoariva. Echuet e vo an abadenn gant ur sekred kegin, bet e oa Yann-Herle betek Lokoal-Mendon da zeskiñ fardañ soubenn bevin gant Geneviève. Ha pegen mat e oa. Mais ya, mais an dra-se zo ur plad evit ar goañv kentoc'h. Ya, mais an Geneviève a lâr e vez debret soubenn ivez pa da pa d'an hañv, pa d'an nevezañ. Matre, degemer mat, Gilles, ouzh taol Bali Breizh. Emañ deoc'h. Penaos 'mañ kont? Matre, n'eus ket da glemm. Nann. Evit c'hoazh. Non, non, mais n'omp ket drouk en abadenn-mañ. N'omp ket drouk. Neuze, dav eo deomp anzav e anavezomp ac'hanoc'h un tammig bihan, met evit ar re n'ouzont ket piv eo Gilles Pennec, ez oc'h bet wikipedet gant Yann Herle. Wiki, wiki, wikipedet. Gilles Pennec. Anvezout a rit Gilles Pennec hep gouzout deoc'h. Un den didrouz eo Gilles. Ha koulskoude e vouezh anveet mat. Abalamour vo war-dro 500 Ah, Unan don ha leun ho peus bet tro da glevet e 1025 bet adwechet gant Dizale. Ur vouezh n'avez prestet nemet da vrasañ komedianed ar bed. Mais c'hoariet on bet koulskoude an eus Komedian dirak ar c'hamera eo an aotrou Pennagion ivez. Unan gouest da c'hoari perzh ur beleg viz-fall. Pegen brav eo ar vuhez, Soazig. Ha da gemer plas ar re varv er mor. Ha ma n'ho peus ket bet tro da selaou anezhañ, marc'had ho peus lennet anezhañ. E-pad un toullad mat a bloavezhioù en deus graet war-dro ar pennad Spered ar Vro war an Telegram. Ur poltred lipet bep sizhun. Gant Gilles emañ brasañ roll an oioù ar bedig bed. Nevez zo en deus lakaet embann war ur pikol levr diwar ar skolioù Diwan. Ur Yann evil vicher a rea trankilik ganen, hep soursial re da zont da zont. Ah, fin, pep tra zo devez gwiriet evel-just. Ne, Goulwena, da'm soñj goude bezañ gwelet ar skeudennoù ma 'ma paouez gwelet e c'hellit teal ur c'houviad hiziv de. Ya, non, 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 chom a rin gant c'hwi. Bon, Gilles, ur paotr de disoursi pe ur paotr de didrouz? Me? Ya. An daou. Ah. An daou. Di, oh, disoursi, oh, disoursi n'on ket, non. Ah, non, non. non, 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 soursiet dalc'hmat, gant dra bennak. Bon, bah, matre. Bon, bah, méchant, c'est vos compter de cause, mais Ya. gagnons ben un doare seder, hein, hirio. Ya. C'hoant am eus hirio lakaat ar gozh Gilles war ul levr a zo deuet er-maez evit lidañ daou ugent vloaz Diwan hag a zo anvet D'ar skol. Kemeret ho peus perzh kalz el levr-mañ, dre ma 'z eo bet skrivet ganeoc'h. Peseurt liamm ho poa gant Diwan a-raok labourat war al levr-se? Oh, bah, Pascal Zaliamo, anviout a ran ar red Diwan aboe pellig amzer evel an holl, met benn ar fin al levr zo bet gourc'hemennet diganin gant Locus Solus an embanner ha gant renerez Diwan. Hag me benn ar fin bep dek vloaz gant Diwan vez graet un album, un album fotoioù brav. Ha evit an 40 vloaz o doa c'hoant ober ul levr un tammig founnusoc'h. Ha setu un album fotoioù eo da gentañ, graet gant Ronan Le Pennec, ha n'eo ket kar din tamm bet, a zo luc'hskeudenner e Plougerne. Hag neuze eus bet goulennet diganin ober ur pennad evit pep skol, peogwir e penn kentañ e oa sañset pep skol Diwan kas, kas ur pennad. Mais benn ar fin, bon, kalz traoù doa d'ober, a-benn ar fin, bet on en darempred gant ar c'huzulioù skoazell, ar renerien, gant tout ar skolioù, dre bellgomz evit evit komz gante deus o skol ha petra oa dibar d'o skol peogwir ez eus bet goulennet diganin oa bet goulennet diganin benn fin lakaat un tammig barzh pep pennad pezh oa dibar da pep skol hag n'eo ket bet diaes din tamm ebet benn ar fin peogwir me soñje din ma trev o un tammig diaes kavout evit pep skol un dra un tammig ispisial. Hag Danvez a zo e-barzh e gwirionez. Ya. Penaos? Un danvez spontus a zo e-barzh. Ben ya, hag benn ar fin, pezh neus souezhet ac'hanon, goût a ouien e oa pep skol e Diwan, ba rouedad Diwan un tamm emren, ha goût a ouien un tammig penaos e ya en dro, peogwir e anve an tud a labour e Diwan hag all. Met benn ar fin, pep skol zo emren da vat, da lâret eo ar rouedad Diwan a zo ur rouedad skolioù emren, lec'h ma vez en ur mod, benn ar fin e kentoc'h tud ar vugale a zo mistri, ma c'hellan lâr, war o skol. An dra-se ni en ur mod, ha war-lerc'h vez kengred etre ar skolioù. Kendalc'het e vo da gomz diwar-benn an dra-se diouzhtu. Matre. Kroget e oa an avantur 40 vloaz zo, met penaos e tremen an traoù hiziv an deiz er skolioù Diwan? Setu ur gelaouadenn bet aozet gant Julien Le Bot ha kontet deomp gant Bleuenn ar Borgn. Ouzhpenn 60 bugel a vez digemeret e skol Diwan Gwitalmeze hiziv an deiz. Amañ e vez komzet brezhoneg er skol-vamm a-raok deskiñ galleg er skol kentañ derez. Boutin eo deuet da vezañ an hentenn-se. Un afer all e oa 1977 p'en doa Reun Lostis krouet ar skol, hini gentañ ar rouedad Diwan. An dud oa muioc'h a startijenn ganto, dedennet muioc'h eget hiriv an deiz. Hag setu perak e-pad an hañv hon eus labouret spontus evit kaout ar gopr evit Denez Abernot a skolaer kentañ evit ar bloaz a zeu. En ober festoù-noz hon oa savet e tikiji skoazell. Div eo? Div pe deir? Teir? Teir zo mosse? Pep tra oa da grouiñ d'ar mare-se. Ne oa nemet pemp bugel en un ti bihan e Lambaol-Gwitalmeze. Dafar ebet pe dost ha kerent lakaet da labourat da aozañ gouelioù d'ar rastellad gwenneien. Krouet e veze darempredoù ispisial. Skolaerien ha bugale a oa un tammig evel mignoned. Goulennet veze din ya, met n'eo ket iskis anvel o kelenner dre o anv bihan. Ba non, naturel e oa, evel-se oa. Hag me gave e oa e oa fichañs muioc'h eget ma vefe lavaret aotrou pe intron n'ouzon ket penaos. Amañ emañ da vreur. Ya, Aze, ha me zo avel. aze o pignat war an do. Ah, kregiñ gant ar skol, Ya, pegen setu. koantik. Ya. Joël a oa skolaerez Nolwenn er bloavezhioù 80. Ambrouget he deus diorren ar skolioù Diwan. Heuliañ a reomp ar programmoù, bez' ez eus priziadennoù d'ober, pezh a zo reizh ivez. Gwechall eo pep hini a rae e nevod dezhañ hag e klaskemp priziañ ar vugale en un doare all. Bremañ ne lavarin ket ez eo falloc'h bremañ da geñver ar pezh zo bet ha ne lavarin ket kennebeut e oa falloc'h gwechall peogwir ba un hent a zo bet graet ha setu quoi. Warlene e oa ouzhpenn 4300 bugel ha krennard enskrivet er rouedad Diwan. Gilles, o vezañ renablet an holl oberezhioù graet hiziv an deiz, daoust hag e soñj deoc'h, evel ma soñj da Reun Lostis, e oa muioc'h a startijenn gant an dud 40 vloaz zo? Oh ben, ne gav ket din, hein, gant ar pezh 'm eus klevet me, peogwir 'benn fin ar gont, p'on aet en darempred gant holl skolioù, gant ar c'huzulioù skoazell, hag an ar c'hevredigezhioù deskadurezh pobl, AEP, ben, benn ar fin e rank an dud kaout startijenn c'hoazh evit derc'hel ur skol hag e skolioù zo ne ne vez aes an aes an traoù adal ar penn-kentañ da lâret eo digemeret mat gant ar c'humunioù hag kalz tud prest da labourat peogwir pep skol a rank klask arc'hant, klask ul lojeiz hag an diaesañ bremañ matrese klask ul lojeiz. Peogwir n'eo ket aes kavout savadurioù evit ur skol. Hag bremañ e vez gwelet a-wechoù ya ket kement-se ba kresk Diwan n'eo ket bras-bras hag alies a-walc'h dre an diouer a savadurioù a vez kinniget dezhe. Ha setu neuze bez zo kuzulioù skoazell o deus ranket sevel o zi dezho quoi. O deus ranket prenañ o zi dezho, o savadur dezho, peogwir benn ar fin ar gumun hag penaos ar galloudoù lec'hel ne gavent netra evito quoi. Setu se hag se se a c'houlenn kalz labour ha kalz startijenn c'hoazh. Gilles, daoust hag-eñ oc'h bet desachet gant ur skol muioc'h eget ar re all? Oh ben, d'am soñj, pep skol a zo disheñvel-mat hag pezh 'neus souezhet ac'hanon eo ar re o doa savet o skol dezhe. Oh, pff. Ha n'eo ket, n'eo ket un dra a blij ket mese da, da roue da Diwan vije lâret, peogwir ben a fin pezh a, a blijfe d'an holl e vije moien d'ar skolioù kaout ar savadur aes a-walc'h war, war, war pep kumun hag se zo diaes, diaes a-walc'h, met Ya, souezhet e Plounevez-Moedeg, e Rianteg, ha n'eus ket pelec'h c'hoazh. Emañ an holl skolioù-se o labourat start er mare-mañ evit aozañ gouelioù, evit lidañ 40 vloaz Diwan. Er Mor-Bihan eo en em strollet ar skolioù Diwan evit aozañ ur gouel e Pluvergad d'ar 16 a viz Even. Krismenn hag Alem a vo war al leurenn, El Maoutier ha Youn Kamm ha Bagad Penn-ar-Bed. Setu un tañva evit reiñ c'hoant deoc'h mont betek eno. Setu gant pep skol Diwan e vez aozet darvoudoù evit da-ugent vloaz Diwan. En o zouez e Kemper, Gilles, e eskopti Kemper, e vo Nolwenn Korbel, Didier Dreo, Startijenn ur bern, bern bern tud all d'an dri warn-ugent a viz Even. E cheñch koz bremañ. Gilles, peseurt komedian, pe peseurt komedian a lako kalon da, da dridal? Me? Ya. Oh, voilà. Oh, peseurt goulenn. Ya, ma, a lak ma c'halon peseurt... Ma welan ket mod-se, hein. Diaes, hein, gavan ket mod-se. Riwal Kermareg, matre, n'ouzon ket. Ah, bah, sûr, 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 sûr. Ah, bah, yo, just, Emañ vraiment o vont da, da gomz diwar-benn ar fed hor komedian hag e kinnig an dor a-raok lakaat ar gaoz war an ahe sellet ouzh un nebeud perzhioù ho peus bet tro da c'hoari. Prest oc'h? Allez, deomp. Ouais. Deiz-ha-bloaz laouen dit. Lac'het war boujiennoù asambles? Hein? Meus aon n'ouzoc'h ket penaos ober evit bezañ sur da vervel war an taol. Pell zo e teuan amañ, koulz lâret bep sizhun, aboe bloavezhioù. Klasket 'm eus an dachenn wellañ, an hini surañ, deuit da wel. Samedi, e Kerne emaomp amañ. E Kerne, ma tibidi Ue. Eskob Kemper a ren war eskopti Kerne. Klevet eo? Eskob Kemper a ren war Tibidi ivez? Pell zo eus ket bet gwelet 'ba 'r vro. Chañs 'teus. Peurvuiañ 'gemeran ket termajied war bord an hent. Ya, chañs 'm eus. Eh, gwell 'm eus da vamm an deal. N'oa ket lâret din oas da zont en-dro 'bar vro. Gant a deus an Oriant, gant e velo, gant e gaton, da Carmene, oh, du-hont, Debriñ koan, ur grampouezhenn un tamm amann. Oh, brav, brav, brav! Brav, brav! Gilles, plijet, plijet war bet o treveziñ Dalida? Bon, bah, bah, forzh penaos, moi ket ar choaz. Ah ya, ar scénario zo ar scénario. Oa bet skrivet bar scénario, setu oa bet dibabet, setu setu oa ket bet ar choaz. Le peseurt pezhioù a blij deoc'h c'hoari muioc'h evit ar re all? Ah, ba... Meus ket bet c'hoari kement-se, memes tra, kentoc'h war an eil mouezh, mais en-dal, bon, ar, ar re zrouk a zo plijus war, benn fin, non? Deus ma hor bet kentoc'h war-zu ar gomedienn kentoc'h evit evit perzhioù kri un tamm quoi. Ba ya peogwir an dra-se oa bet kinniget din ya, ya traoù traoù farsus mais mais traoù farsus zo plijus ivez evel-just. Ya. Peogwir zo un tres farsus warnoc'h Ah ya, Met ar perzh diwezhañ ho peus bet ar c'hoari a zo hini fin ar bed. Ya. Hini un den marv-mik. Ya, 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 ya. Ah, tu zo sellet ar skeudennoù hag emaoc'h o vont da gontañ deomp penaos e tremenet war-lerc'h. Ah, ya. Deomp dezhi. Gilles, lâret deomp memes tra, penaos e c'heller asantiñ ur perzh e-giz-se Bezañ lakaet peogwir aze lec'h gwir en ospital, ar morg gwir. Ya, ya, ar morg gwir a oa. Hag ben skarzhet oa bet ar re varv lakaet 'ba ur sal all. Hag pe-se, ben ar pep diaesañ ouzhpenn pa soñjan e oa unan o lâret dit ben matrese Gilles pa vi o c'hoari ben n'ouzon ket pet pet den zo vont vervel ba ba Oriant ar sunvezh-se. Setu matre vo ket plas 'barzh sal all, matre e chomo un ba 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 ar vouezh just e-kichen. Mais dre chañs, N'eus ket bet, hein. Me oa c'hwezh ar marv 'barzh. Penaos? C'hwezh ar marv oa 'barzh. Ba, oa ket, oa ket, dre chañs, non. Mais yin e oa un tammig, hag kalet an dir dreist-holl. Hein. Ah ya, n'eo ket... Ya, kalet, kalet, hag ar glañdiourezed, ma 'teus c'hoant, a oa, a oa plijet de welet un tammig reuz war ar vro hag a-benn ar fin on bet Hag un tammig buhez marteze. Ah ya, ba buhez evit ur wech hag hag o deus lâret din ma evit ur wech ma zo ur c'hliant domm a vez o klemm, setu e oan kontant-tre, kontant-tre oan bet hag ya, setu oa bet plijus war, mais arabat oa din soñjal betek re e pelec'h e oan. Nann, setu. Penaos oc'h deuet da vezañ komedian? Oh ba se zo lodenn de, ya deus pezh a ran deus ma deus ma labourioù hag ba benn ar fin a-benn fin pa soñjan ato 'm eus bet 'm eus bet graet un tamm c'hoariva e galleg er bloavezhioù 80 e brezhoneg pa oan o chom e Bro-Leon neuze 'm eus bet graet c'hoariva hag war-lerc'h hein? E strollad Plougin. Strollad Plougin ha gwechall gozh. Neuze benn ar fin ya hag war-lerc'h an eil mouezhañ e e adalek ar blez de 2000 a plij din. N'oc'h ket bet stummet, n'oc'h ket bet en ur skol evit bezañ komedian? Non, non, tamm ebet, desket 'm eus mod-se en ur ober, quoi, tamm ha tamm. Gant, Daoust hag-eñ eo zet da bet tudenn ho peus prestet ho mouezh? Ah, ma mouezh evit an eil mouezh, ah, n'ouzon ket re. Gilles zo hanter bigouter da lâret n'eus ket prestet, hein, gwerzhet neuze. Ya, ya, gwerzhet 'meus. Ya, gwerzhet 'meus, ha gwerzhet 'meus ma c'hib. Ya, neuze, n'ouzit ket resis pet film ho peus bet tro da adwechañ pet, non. N'ouzon ket tamm bet, n'ouzon ket tamm bet, non. Bon, ben ni on a c'hoant klevout ac'hanoc'h barzh un nebeud filmoù da vihanañ, neuze on eus, on eus dibabet un nebeud filmoù hag e selaouomp an dra-se diouzhtu. 'Baoe 'peus pellgomzet din klaskan goût piv c'hallfe difenn ac'hanout 'vit un afer 'vel homañ ne welan nemet unan me eo. Boe pell zo n'eñ barnerien al lez-galv ha gwir da zivenn an dud hein? N'eun ket. Pere, dav dit kuitaat al lez-varn. Sinet eo ma dilez ganin. Della. Lakaomp-me. Ha skuizh on o sevel rentaoù-kont. Doue ne aimp deus tud 'veldoc'h Lancelot. Blam eo digor dorioù ho kalon. Peus ket tra bet da guzhat, en em roiñ a rit penn-da-benn. Ma welfer 'barzh va c'halon 'lârfer ket seurt traoù. C'hanta biskoazh! Mat eo din an dud 'vel m'emaint, mat ha fall. Ha goude, betek pelec'h oc'h prest da vont? Ma krogit ur fest gant an dud-mañ bremañ aotrou Nesquel bezañ prest da zelc'her an nozvezh. Blam ne zihanint ket da stourm betek ma varvo unan diouzhoc'h. Faot a ra din pakañ kapon a ouian ket penaos ober. Vit pakañ kapon, sell ar pezh zo d'ober. Kemer a ra ur gontell, kemer a rit ur gegel, kas ra unan deus ho re d'an ospital, kas rit un deus e re d'ar morg. Sell a e lezenn Chicago, hat. Mo-se vo paket kapon. Mat eo, o selaou mamm. Kaset 'peus anezhañ betek ennon neuze. Goulet 'peus c'hwi 'rafen? Hein? Blam 'meus goulet 'rafes, hein? Lâr din, ma c'houlenn ganin lac'hañ anezhañ 'rafes? Kinnig a ran 'vefe troc'het e benn dezhañ pe krouget 'vo? Gwelloc'h divizet 'vo jahin anezhañ 'vit rediañ anezhañ da doujañ domp. Seurt traoù 'vez graet ingal 'ba un diktatouriezh. Ya, ma vez graet cher mat. Plijadur ha yec'hed mat Gwashañ tra a zo eo en em santout evel ur c'hozh sac'h goullo Sklofet bihan ar ramzoù, war-du brav an allegro, aze brolonko, gaoch hag elou, gabouet mat ne gred ker vat. Neuze en ur selaou ho mouezh aze eus traoù n'ho peus ket kavet just a-walc'h? Oh ba bez zo traoù ya gavan brav ha traoù bon digempouez eo peger benn fin ba e penn kentañ oamp ket atao mais bon C'hwi mouezh Obélix, c'hwi mouezh Sean Connery, gant peseurt perzhioù ur bet plijet benn ar fin? Ba ya, ober mouezh Sean Connery n'eus plijet din ya. N'eus plijet din Lancelot, vimp ket gwerzhet, mais Lancelot oa plijus de de Ilmecha, ya. Hag Obélix, ouais. Ya, quand a quand a penaos istor chervad aze oa. Mais ya, ur frankiz digredus a ro an advouezhañ benn ar fin. Ur frankiz? Digredus. Frankiz, ya, ma peus c'hoant. Tu zo, tu zo c'hoari perzhioù na, na vefe ket tu ober dirak ur c'hamera, da skouer. Ya, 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 gwir eo, gwir eo, gwir eo. Gwir eo. Obélix n'on ket sur evit ar perzh Non, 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 ya, ya, n'on ket teo a warc'hoazh. Setu. Mouezhioù zo hag a vez diaes d'ober. Mouezhioù zo diaes. Ba, da lâret eo, ba an tresadennoù bev, pezh a blij din ober alies war eo ar re zrouk. Ya. Peger alies, alies war int farsus war benn, benn fin. Ha bar filmoù, eh ben, benn fin, pa vez un tamm from, quoi. Pa vez un tamm from, aze zo plijus a-walc'h. Hag ya... Dougen ur gwir perzh, ma peus c'hoant hag, hag, hag advouezhañ ur film neuze, ar from ne c'hell ket bezañ memes hini memes tra, pa vezer o advouezhañ. Ya, ya, ba a-wechoù lakaomp memes soñj deus ar perzh bihan 'moa bet. Perzh un tad-kozh hag oan em lakaet e plas an den a gomze dezhañ n'ouzon ket hag se 'noa digaset fromp a-benn ar fin war-lerc'h zo un oa lâret din ah ben ma, ma mignonez 'neus leñvet pa 'neus pa 'neus gwelet se. Setu benn ar fin aze oa berr-tre, ur perzh bihan tout, mais aze oan bet kontant-tre peogwir 'moa lakaet unan da leñvañ. Peogwir bet just just Peogwir aze oan bet just hag n'eo ket bet gwir atao sur war quoi. Mais bon, klasket 'vez desket 'vez en ur ober. Ouzhpenn c'hoari perzhioù ho peus bet tro ivez da, da dreiñ Ya. tresadennoù bev pe filmoù. Troet ho peus leurioù ivez. Ar memes labour eo? Ba n'eo ket memes labour, non, n'eo ket memes labour. Ba treiñ, peogwir treiñ filmoù ha tresadennoù bev e ranker azasaat. Ya, setu. E ranker, e ranker penaos e rankit lakaat da, lakaat ar fivadennoù abegoù da glotañ gant ar, gant ar gerioù. Setu vez cheñchet muioc'h muioc'h an destenn. Hag hiroc'h d'ober, moarvat. Hag hiroc'h d'ober, hag ya, klas troiennoù, traoù a glot, hag a-wechoù e, e chom er bout, hag e, hag e ranker klask, klask hag adklask, ha, ha me kavet vez atao un diskoulm. Matre. Emaomp bremañ o vont da sellet ur film diwar-benn santadoù ha soñjoù ar gomedianed pa vezont o c'hoari, a-youl vat pe aet war ar vicher, petra a zigas ar pevare arz dezho, setu dres ar pezh he deus bet c'hoant gouzout Aziliz Bourges, hi komedianez hec'h-unan. Guarda lì, dai treni in corsa si sbilanciano, in canottiera ti sorridono. Come di, come di. Gant c'hoant da vat. Ha diskouez a blijadur a zo ennañ. Santit dañjer. Reiñ buhez d'an dudenn aze emañ pal kentañ ar c'homedian. A vize e c'ha da glask da furchal ar pezh a vez furchet don a-wechoù 'barzh e galon. War al leurenn e red da mestroniañ e vouezh, e gorf, e emzalc'h. Ar c'hoariva a c'houl nerzh ha startijenn daou dra da viret da gaout betek fin an abadenn. Petra soñj neuze? Brav! Mije ket lâret gwelloc'h. Tu zo lakaat ar gaoz war ar c'hoari a-stroll ivez. Bout komedian n'eo ket ur c'hoari e-unanik aze, 'semblez gant e vouton kof. Al leurenn deatr n'eo ket plas gorset an egoioù, pegen broudus, plijus ha dudius ar c'hoari asambles. Trawalc'h, trawalc'h. Deuio kenañ. Naig! Naig! Aze oar digouezhet 'benn fin? Met deus an tu dra ne welan ket al leurenn, me. Klevout a ran nemet kin. Ha ma cheñchit an destenn a bep taol, ne ouian ket pevare kregiñ ganti. Ne c'hallan ket divinout, me. Lavarit an destenn, an destenn nemeti, gast! Quam etiam furor tuus nos illudet, quem ad finem sesse frenata jactabi audacia. Non de die nihilne te nocturnum presidium palatii, Nihil urbis vigiliae ha nihil timor populi nihil bon hag setu n'oa lâret chom a chom a ah teo al latin ah ya ya setu bon pa vez war al leurenn eh ben e rankor labourat quoi hein hag a-raok mont war al leurenn Me a veze nervet tout. Me a veze nervet tout. Ah, arabat dont da gas kastrilhez d'e c'houzout da poent-se a-raok mont war al leurenn. Met hervez en war al leurenn, aze, soulajet. Hag aze neuze neuze teu, bon, naturelamant quoi. Gras e kavan kesemant e c'hengaout war va labour. An dra-se a zo d'er yaouankiz ar JAC da poent-se a vedo a lakae ar re yaouank da sortial un tammig, da vont war al leurenn, da gontañ istorioù pe da ganañ pe da c'hoari pezhioù. Hag bon, on bet komañset hag da c'houde Ah ya, pa on komañset, neuze evidon evidon e Gwikar. Hag emañ roet un istor, le reportage d'un match de foot France-URSS evedo. Hag em eus soñj atav en-deun hag em eus plijadur reiñ anezhi da re a c'houlenn diganen. Hag evit on bet kavet ar gwellañ ba Gwikar. Oh, evit ket diaes avat ba Gwikar, evit ket kement-se a gonkuranted. Bon, da c'houde aet da Vitevede, an arc'hvet oa ar c'hanton. Ha pa ba, ha bet da gentañ adarre. Ha da c'houde neuze, aet da Landi, seleksionet eo mont da Landi. Hag oh là là, an dra evedo se, oh, an dra evedo, un dra bennak quoi hein. Tu me an tav, memes e-giz mevel tiegezh, a vedo goulennet da vont Betek an ugentvet kantved, an iliz deus klasket tennañ gounid, deus klasket implij an teatr evit chachañ evezh an dud. Evit lavaret traoù dezho en un doare plijus 'michañs. En ugentvet kantved da skouer e-barzh ur meur a barrez e Breizh-Izel e kaver patronachoù hag e-barzh ar patronachoù e, e saver pezhioù, pezhioù teatr santel hag a zo un digarez da gaout plijadur, un digarez da zeskiñ traoù hag un digarez da zigeriñ e spered ivez. Da lavaret eo, lennegezh eo kwa. Me zo komañset bloavezh 2010. Hervé Losec 'neus skrivet e pezh-c'hoari deomp a vanke unan 'ba ar strollad. Setu Célestin deut da goulenn ganen ober ar pempvet hag abaoe on chomet da c'hoari brezhoneg bep bloaz. Ya, me sañset zo ouvrier, setu elektrisien 'ba ar pezh-c'hoari, setu rankan elektrisien hag war koulz na barrez, per gomun. Setu rankan en em gwiskañ un tammig bihan disheñvel da ar all. Ya. Arabat eo bezañ re brobiet amañ e pa vezer labourat e vez traoù en em lak distribilh eh. Ni, pa n'eus bet a pezh c'hoari, az eomp da zeskiñ anezhi, an eil d'egile. Zuzun te-unan, zuzun war-lerc'h d'egile, da c'houlenn ar bloaz nevez, hag a vezomp tous asambles, ha neuze da lakaat an dud d'ober ekip, ma keomp, quoi, hein, d'ober ar strollad hag a chom o stag. Quoi. Ma deomp amañ direktamant n'eo ket ken plijus, mamour. Pa vezomp a gêr, vez e banne bennak hag un tamm kugn, na bennak eus tao, quoi. Hein. Petra eo da vicher ta te, biteller diadres? Me? Elektrisien eil echelon. Ya. Tredaner e vez lavaret e brezhoneg mat. Tredaner live daou. Ya, mat eo. He, ne int ket paeet muioc'h evit tredaner, setu gwelloc'h koulz eget chom elektrisien ha. Oh, mat eo gwelloc'h e mod-se, rak d'am soñj-me ne veze biskoazh tredaner a vicher. An aod a ran mat bremañ an dud zo c'hoari e-barzh, setu bet savet evit pep hini. En ur soñjal piv zo c'hoari tel roll, perzh bennak, setu unan a zo bras, re o mear, unan all, bon, pep hini neus e roll, traoù hir pe verr, wechoù, diwar an dud zo e-barzh. Quoi. Gortozit, n'eo ket posupl. An daou zervez-se a zo bet dalc'het deja evit strollad Gwiniventer. Nag a daoù da zont war ar sal-mañ. Leizh a dud da beul a-walc'h, spesialamant vir brezhoneg. Me anavezet omp pell zo, hein, pase ugent vloaz zo m'omp tro war pechoù c'hoari. Setu an dud vez o c'hortoz ha poent deomp da c'hoari. Alies vez, vez an telefon peur-mañ, peur-mañ ganeoc'h, peur-mañ ket, hag a daoust hag a plas vezho. En dra zo, da sul vez ket james re blas. Teil war al leur, Bez eus tud kentoc'h war o leve hag o deus c'hoant komz ha klevout brezhoneg o yaouankiz. Hag ar re-se a zo war kentoc'h ur repertoar ar fars kentoc'h. C'hoariva sokial a zo ivez tud a glask lakaat war-wel kudennoù deus ar gevredigezh a-vremañ. Traoù klasel a zo a zo c'hoariet, azasaet. Strollad Kallag n'oa lakaet war al leurenn ar gomedienn Milluiet. Se zo ur pezh-c'hoari azasaet diwar Shakespeare, la comédie des erreurs. Gwir eo o deus krouet un dra gant o brezhoneg dezho, brezhoneg o c'horn-bro. Tud paour, kollet o skiant-vat ganeoc'h, aet oc'h sot penn-da-benn. Penaos e vo soñjal mont da Naoned evit pakañ reuzoù an hini en deus prechet da garantez etrezoc'h pad e vuhez? Ah, ra vezo Doue madelezhus a-walc'h da gas deoc'h ar furnez. Ar furnez da chui egañ ar chipel gwenn. Amañ e Plogoneg pe gant strollad gevellet gant Bro Kembre van kas ober an da bennak o c'hoariva ha neus omp get an dra amañ e Costa Chapel Sant-Telo. Ah ben c'hoari e-maez eo aes, n'eo ket dav mont da gerc'het e dekor lal, amañ zo des décors naturels pe n'eo ket dav mont pell goude-se. Peus ken sell amañ a welez ar chapel, ar plasenn e plen eus omp c'hoariet goude-se, hag ar re all a neus omp c'hoariet oa war barzh ar c'hoad, koad nevez va bet c'hoariet. On s'est dit, ben, on est à la campagne, hein, tud war-maez, Donc, et c'est là qu'on a fait un mot breton francisé, les Varmésiens, tout simplement. Peoc'h, tud paour, kollet ur skiant vat genoc'h, aet oc'h sot penn-a-benn? Penaos m'oc'h e soñjal mont d'an dom-gannañ evit pakañ religoù an unaniz prechet deoc'h ar garantez pad e vuhez? Ra vezo Doue madelezhus a-walc'h da gas deoc'h furnez, 'vit chui gant enor ha kalon vat ar chikan diboell-mañ. pad pell, oan ket pignet war al leurenn 'vit 'vit a 'vit an teatr quoi. Ha pa pa on distroet 'vit e den bouillabaisse aze bet mais mais perak on est kuit quoi mais aze on mankout a ra din quoi, ne c'hoariomp ket a-walc'h. Siwazh. C'horf eo ret dezhañ bezañ tomm evit arabat soñjal ennañ war-lerc'h e pep tra normalement zo zo jedet zo pep tra az aio e-unan war-lerc'h tik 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 tik. An arvesterien a-wechoù e santez Nio kreñv hag a-wechoù e yen. N'ouzon ket se zipant ba diouzh ar pezh a roomp-ni da'm soñj hein. A-wechoù e kredez hag an dud n'int ket entanet ha padal war-lerc'h int waouh c'est La comédie d'un jour, ah, la comédie de ta vie, la comédie, la comédie, la comédie, la comédie. Gilles, daoust hag e heuliet ar pezh a vez graet gant war tachenn ar c'hoariva e brezhoneg hiziv an deiz? Ya, un tammig, ya. Ya? Ya, ya, gant Teatr Piba, da skouer, hag a bep seurt, quoi, a bep seurt strolladoù zo, un tammig pep lec'h, dreist-holl e Bro-Leon. Eh ben ya. Da skouer. Petra blij deoc'h kentoc'h ar c'hoariva klasel pe ar c'hoariva Bon, un tammig arnevez? A bep seurt. A bep seurt. A bep seurt. Oh ya, n'oc'h ket bet figus benn ar fin. Non, non, ket bet figus. Bon, kinnig a ran deoc'h kenderc'hel gant ar gaoz, degemeret e vo diouzhtu Mael Gwenneg evit e gronikenn Tabuton. Demat Louena. Demat. Demat Gilles. Demat paotred mont a ra. Ouais, Bon neuze Gilles, c'hwi avat ho peus cheñchet buhez goude studioù war ar c'henwerzh etrevroadel ur bet da labourat un tamm war an urzhiataerezhioù ha goude peus dibabet neuze cheñch penn d'ar vazh ha labourat tro-dro d'ar brezhoneg, lâret hon eus, komedian hor bet, skrivagner ivez, troer, skrivet ho peus pennadoù en Telegram. Sellomp da gentañ deus un diell e KJD Glasso war bet aterset gant Corinne ar Mero evit un heuliad anvet Déclic. Gwir eo ma 'mije ket gouezet brezhoneg 'mije ket graet al 'mije ket bet an deklik 20 vloaz zo 'n em lakaat da vat da zeskiñ brezhoneg galloc'h, ba 'rafen ket an dra-se. Hag ouzhpenn-se e vevan memes tra evit ul lodenn deus ar gop, gant tout ar mecherioù all e vevan deus an dra ivez. Ha setu bon, soñj a-wechoù ba ar vuhez ma 'peus un tamm anken da gemer un diviz bennak a cheñcho da vuhez kalzik, ben 'benn fin ma rez un dra a blij dit, a rez pezh 'teus c'hoant, ben 'benn fin an dra-se a gont hag an dra-se 'gas plijadur, muioc'h a blijadur 'ba ar vuhez memes tra. Ha neuze, un ali a rofer d'an neb n'en em sant ket mat 'barzh e vuhez, cheñch penn d'ar vazh ha Oh, mont bah, war cheñch ur vuhez. labour a zo mat da ravat a-wechoù hein. Peogwir pa wel an tud a bon a-wechoù bon n'eo ket aes cheñch labour ha cheñch buhez met 'benn ar fin pa 'peus re a boan-spered un tu bennak ouais gwelloc'h enfin fin me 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 'gav hir ma amzer a-wechoù, setu me 'meus int ober traoù a fiñval a cheñch traoù zo a-wechoù ya. Ha soñj ho peus eus ar mare resis m'ho peus kemeret an diviz? Pegoulz resis ho peus kemeret an diviz cheñch buhez? Cheñch buhez da lâret dezhe ba meur a wech 'meus cheñchet buhez. Ya, meur a wech 'meus cheñchet buhez. Bon, pa yen skuizh gant un dra bennak quoi. Pa re, pa re, pa oa re a wask warnon un tu bennak, ya. Setu 'meus bet, 'meus ah ba d'ar mare-se 'meus cheñchet ya. Hag an diviz-se a gemerit ho-unan pe a-drugarez da unan bennak, d'ur mignon, d'ur... Oh non, non, ma-unan, ma-unan. Ya. Ma-unan, ya. Mat. Ya, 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 ya. Ha n'ho peus ket bet kuñv morse? 'Meus ket bet ah gwech ebet, gwech ebet. Se zo mat peogwir 'benn ar fin 'meus ket bet kuñv gwech ebet da vezañ cheñchet buhez, da vezañ cheñchet labour. Hag aon ho peus bet marteze e wech Oh, ya, be, oh, alies, ya, peogwir ben a fin on paotr aonik a oar evit ar wirionez. Me, me ar c'hoant cheñch a oa, a oa kalz kreñvoc'h ege, ege d'an aon. Hag a frifurj zo un tammig ivez, ha plij a ra din deskiñ traoù ha dizoloiñ traoù nevez. Setu ar c'hoant, ar c'hoant bevañ traoù all a zo bet atao kreñvoc'h. Met petra eo ret kad neuze evit cheñch buhez ret eo bezañ kalonek mais pe foll da stagañ kentoc'h? Oh bah non, kalonek n'eo ket sur on ken kalonek se. Bah très un tammig foll là sur war. Aze vez lakaet ganeoc'h e pleustr. Ha peseurt ali a rofer d'unan bennak en eus c'hoant cheñch buhez just war? Oh bah n'eus ali ebet ar re da zen. Skiant-prenet ho peus, Hein? Skiant-prenet ho peus bremañ. Bah ya, bah mont bah, ret eo d'an dud ober pezh o deus c'hoant. Arabat chom da da straniñ en ur vuhez hag en ul labour a zisplij a zisplij d'an den quoi peogwir memes ma ma peus bugale, gwreg ha bugale a-wechoù ha ma peus dleoù a-wechoù 'vez diaesoc'h matre met 'benn fin bon kavet 'vez kavet 'vez atao penaos un diskoulm hein, hein n'eus park dall ebet giz 'vel hein, atao atao zo un toull 'ba 'ba ar c'hlañv moien zo ya ya. Ha cheñchet 'vo buhez gant ar c'hoazh? Ah ben, michañs, hein, peogwir aze on nav a nav a nav hag hanter-kant. Na kroget on dija da lâret eo nav hag hanter-kant, hein, e fin, fin ar miz-mañ. War-lerc'h e tri bloaz d'ober c'hoazh a-raok mont war ma leve. Ha bremañ 'm eus c'hoant labourat nebeutoc'h. Nemet evit dizale an treiñ a-raok an eil-mouezhañ, c'hoari ivez, ha neuze a skrivañ hag ober a bep seurt traoù. Mais labourat amzer zo hanter amzer zo trawalc'h din bremañ. Mout ket da chañch buhez, Maël. Ah non, non, allez. Bon, kenarzh Nathan, neuze. Ya, gant plijadur. Kenavo. En ur vuhez all, Gilles, hor bet ivez o chom un nebeud michoù en Estonia. Oh ya. Petra oar bet d'ober du? Ah ya, ba, an dra berr ha berr, pe gant hir, hir da gontañ, da lâret eo, oa bet kinniget din bezañ perzh barzh ur raktres etre broioù keltiek ha broioù baltel. An dra zo oa e 95, barzh ur raktres a oa sañset da vezañ arc'hantet gant Kumuniezh Europa d'ar mare-se, oa ket Unaniezh Europa c'hoazh. Mais bon, ar paotr oa e penn an afer, oa ket gwall sirius an afer, hag on n'oa ket bet an arc'hant dre chañs, met benn ar fin, giz-se, 'm eus graet un darempred en-dro gant ur vro, Estonia, a oa ba ma c'halon dibaoe pell, peogwir e oa bet, oa bet fardet Kadorioù ostaleri ma mamm-gozh en Estonia er bloavezhioù 20 e Ah, ben ya, ul liamm kreñv neuze. Bah ya, ul liamm kreñv. Hag ur bet a welet pelec'h oa bet graet ar c'hadorioù-se. Ah ya, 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 setu dres. Hag setu 'm eus graet anaoudegezh gant ur vro N'eo ket gwall domm, hein, war a seblant. Non, non, hag me zo bet war ar skorn mod-se. Ya. Ya, hag e oa plijus, plijus-tre an aer, ar skorn ha tout se. Ur soñj brav neuze. Ah ya, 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 n'eo ket bet dezarvu bemdez, peogwir me dre, dre vras eo bet mat, ya. Ha Gilles, barzh ur vuhez all c'hoazh, ar peus bet tro d'ober war-dro pajennad vrezhoneg an Telegram, pa deiz vloaz. Savet ho peus ouzhpenn 400 poltred. Petra ho peus dalc'het deus tout ar c'hejadennoù ho peus graet evit al labour-se? Ha, bah, just war. Just war, n'ouzon ket re. Sur war zo un dra bennak, ma ma spered un tu bennak n'eus dalc'het soñj. Mais benn ar fin ne chomen ket kalz, kalz amzer gant an dud, alies war. Mais plijadur 'm eus bet oc'h ober ar pezh a blije din e kaout tud a oa ul liamm gant, gant pezh a c'hoarveze er bed hag fin, ya, n'ouzon ket penaos lâr an traoù. Met ma plijus oa en em gavout a bep seurt tud, a re a bep seurt traoù. Awen ho peus kavet evit skrivañ ho tudennoù penaos ho tanevelloù just a-walc'h? Ah, evit an danevelloù a skrivan? Ya, marteze. Meus ket, ben, ben a fin, ya, meus ket kavet de... Meus ket soñj bezañ kavet awen barzh ar re 'moa gwelet en Telegram, met ban danevelloù a skrivan e kavan awen kentoc'h er vuhez. Peogwir benn ar fin a Er vuhez, ben, digouezhet da dost 30 vloaz bremañ am eus bet gwet a bep seurt tud. Hag tud farsus ha skrijus hag a bep seurt traoù a c'hoarvez gant dud. Ha benn ar fin, se, se ben, ar fin ar, ar vuhez a ya kalz en tu all deus ar pezh a weler er filmoù. Ha pezh a lenner er romanchoù. Danevelloù hag ur senario ivez, ma, ma 'm eus komprenet mat. Ya, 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 aze 'm eus skrivet ur senario ha 'm eus kinniget da, d'ar gevredigezh Dizale Gwengolo Filmo ha Guelvo, quoi. Ba, michañs, michañs senario ur film berr. Matre. Ya, ya. Eh ben, michañs e vo gwelet an dra-se. Ba, dizale. Ba, ya, ya. Gilles, bep sadorn vintin e klaskomp gouzout hiroc'h diwar-benn ur c'houvidig an testeni ur mignon, unan bennak deus ar familh. Setu ur souezhadennig evidoc'h. Me 'm eus graet anaoudegezh gant Gilles ha gant he breur Claude pa oan 20 vloaz bennak e penn-kentañ bloavezhioù 80 evit mont da riboulañ un tammig e pep lec'h tro-dro Lokorn ha Kemper. A-wechoù e vez santet evel un den sirius met ar pezh n'eo ket gwir eo un den gant kalz a, kalz a fent eo Gilles. Bon, met dont gant pezh a zeu da vezañ Gilles, neus addesket ar yezh, deuet da vezañ ur brezhoneger ampart, gouest da penaos da, da kenlabourat war raktresoù war an embann, war ar skinwel, war penaos ar pezh 'neus graet evit e labour gazetenner evit an Telegram. Ya, gwir eo, deuet da vezañ un den a vil vicher benn ar fin evit evit tout ar bed penaos ar brezhoneg hag ar sevenadur e Breizh. Ma vefe un dra bennak da lavaret da Gilles, petra vefe? Eh ben, Gilles, e vefe, e vije plijus da d'en em welout en-dro da, da riboulat penaos kostez Lokorn ha Kemper. Hag goulenn a ran diganit ma 'z eus tu kannad deomp o Daniela, mar plij. Ah, neuze Gilles. O Daniela. Oh bah, bah ya, se se oa bloavezhioù 80. Ah non, ah non, ganin ket. Oh, Gilles, mar Eren un doare pot pourri da da mod-se Oh non, non, non. N'eus ket tu, bon, bah, vo ket klevet o Daniela. Non, pas sur ur wech all. Ur wech all? Ur wech all, ya, ur wech all. michañs, ya. Bon, daoust hag-eñ e vefe ar prest da vont da riboulat en-dro Gant Fañch. Ah ya, ah ya, betek, betek ar Meneare, betek Plouie, tout se, ya, ya, ya. Ya, an Ya, dra-se. c'hoarvezet eo bet ganeomp penaos krog e Balokorn, war-lerc'h chom aze e kast, ha war-lerc'h n'eus ket pelec'h c'hoazh Koloreg hag all, evit mont ba festoù-noz, penn kentañ bloavezhioù 80. Ya. Ba, pa oamp etre 20 ha pemp, ha pemp bloaz warn-ugent. Ah mat, ha peseurt doare riboulioù a oa festoù-noz dreist-holl pe Ya, ba, em eus bet meur, meur, meur a vuhez war an tu-se. Em eus bet mare ar festoù-noz, ma, ba mareoù all a bep seurt. A bep seurt. Ya, bep seurt zo bet. Bon, bah, traoù a chomo kuzh marteze. Ya. Ya. Daoust hag-eñ e plij deoc'h keginañ, Gilles? Ya, bah, redi en ur mod. Bon, bah marteze, il faut desket deoc'h un dra bennak hirio gant ar sekred kegin. Ya, deomp de betek Lokwal, martre. Betek Lokwal? Da zibi soubenn. Gant piv? Soubenn. Gant Geneviève. Eh ben, gant Geneviève, deomp dezhi. E Lokwal mañ mamm, em gav 'm eus gant Geneviève ha ne gavan ket anezhi. Peus ket gwelet anezhi? Ah ya, trugarez. I got a hopscotch teardrop ready to drop. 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 Ata Geneviève, penaos yan traoù? Monera, fiscal, kotan oan d'o hein? Mais yé Ah bah. Mais plein ar mor? Ah bah ar mor zo aet kuit. Mais faut che bou bou yez ein dro hein. Ah. Oh bah ya, iner e vo plein ur mor indro. Bah, je même ket betek fenoz peogwir ni zo deuet d'ober Ah boued. bah te el dounel noz-mañ ma faota hein, e vo kreiz mor hein. Ha petra vo graet? Ah hini, e vo groet seubenn beven. Soubenn beven. Ya. Soubenn E-pad an hañv? Bah, soubenn d'un an, d'ur gouiañ emañ duel sur a-walc'h, mais un du-kour, il ne zebe soubenn bamdi. Hag an dre zo vet graet ur, ur peurt bras, se? Ur peurt bras, peuve tout stel me, me mam, il lâret di werezed, dunet, hag e vez groeit ur pior pour soubenn, get bochal du manche. Ha ma ça e vez bouet de tout un dud. N'eo ket ur friko, quoi. Ah non, de chimiam tra, ur friko de chan dra-se. Bove, ur friko vez gwreg piz bihan, tra carotte ha tout. De chimiam tra. Bar seben mar lakaat tioch beven, zo pour, oignon sur oal, irveun, rotelagar, carotte, upen kool, avel-douar, ha ti droc'h bara, ur barrenn mar tan de voa awel daouzi. Bon, e selaou eta. Da ma soñj e poent deomp mont d'ober soubenn bevin. Ya, yam deus eben. Soubenn bevin, mar kaoui church bevin, sur awel, pas chimoar, hein. Ah. Church bevin, bezou intam jarret, pur tam amasin, hag kestat, intam kestat, amosevin, hag un divoudjen, avec un bir, soubenn bevin. Carottes, ur garot train dre an tir, tir amosin war dre an tir, hag ar l'air war dre an tir. Setu, amosin. Hag un avel doar, mar o gortoz, ken avel doar, zariv, itre veudjen minut hag un antirer. Amar amosin, am lakou, d'un de va, hein. Ok, rabat la kadre abrid. Nan, hag un oignon, mar amosin. Pelec'h emañ ar c'hig aze? N'eo ket mui? Nann ker mar lakaat deus arriv, ker an arve pell, hein. Hag o chom dra ne sur lakaat a bar de verveine. Bon. Déjà une air zo, hein. Ok. Bon allez, lakaomp ne tout barzh ar soubenn, hein. Ah, setu. Ma. Là. On est pegeit amzer bremañ? Div eur vezañ? Div eur, div eur hanter. Ma zo muioc'h emañ matoc'h. Non, penaos eo bet? Mat eo? Ma eo fiskal. Ma me, en eus bet choiner, ma sa, lak lan a gof. Allez, me, me gemero ur wech c'hoazh ouzhpenn. Me 'meus klevet Alan bremañ lâret. Yon de debe matin, koutan wen. Mat eo? Mat eo. Ma, super. Ah. Korf-poupon, Marc. Korf-poupon, setu, paotr. Ah, ma vet goreg lipik. Moutarde, petrement M. Ha Jave ivez war lakaet amenen ar un tambara. Eh, e oan bretoned pipa, hein. Setu. Deut eo an nevezañ, met ur soubenn e-giz-se a vefe mat deomp memestra er mare-mañ, hein. Gilles? Ya, me me blijin debriñ mat, ya. Kudenn ebet. Ur sekred keginal a vo diskuliet deoc'h ar sizhun a zeu. Komzet hon eus eus mont da riboulat tuchantik e pelec'h mont da selaou sonerezh dre ar vro, setu deiziataer Telo. Devo trouz fenoz e Sant-Maloù. Gwelet e vo tri strollad metal evit ar motokultor Night Fever. Kregiñ a raio an nozvezh gant ar strollad alaman Kadavar. Ha da c'houde vo gwelet ar strollad bretoned Transat. Disadorn a zeu vo aozet ur fest-noz e Sant-Brieg. Pedet zo bet ur bern strollajoù, evel ar sonerien du, Awen an Douar, an daouad Diego Corbel hag ar strollad lamponed Ampoailh. Plijadur forzh pegement! Ha deoc'h da c'houzout e vo kinniget evit ar wech kentañ pezh-c'hoari nevez ar strollad Tro Didro fenoz e c'hoariva Mac Jacob e Kemper da eizh eur hanter, anvet eo Galniz pe Priz ar Gwad. Gwelet e voc'h eno, Gilles? Ya, sur. Eh ben, emgav fenoz neuze. Ok. Mat. Ar sizhun a zeu e vimp oc'h aozañ un Irish Session e-giz e Bro-Iwerzhon, met amañ, gant Brewen Favreau hag e strollad Inch. Met evit sellet hag adsellet an abadennoù ez eus moaien mont war France 3 Breizh Pig FR pe war ar chadenn YouTube. Trugarez, trugarez Gilles da vezañ deuet ouzh taol Bali Breizh, ur blijadur ebet. Kontañ e veze ar buhezioù ho peus bet. Kimiadiñ a reomp gant sonerezh, Telo. Sonerezh ur strollad nevez-flamm gant sonerien yaouank e-barzh Yann-Ewen Laridon a zo bet kampion Breizh ar bloaz paseet. Setu neuze mod kozmik ha dur da c'hoût e vin speiet d'an 31 a viz Meurzh. Setu un ton gavotenn. Kenavo! Kenavo! Kenavo!